Wow. Selanjutnya adalah mobil pemadam kebakaran. Mobil pemadam kebakarannya keren. Mobil balap warnanya warna putih. Kita simpan di atas. Di atas, iya. Di atas mobil ini. Di atas mobil kontainer. Kita juga punya mobil pemadam kebakaran. Ini warnanya warna merah, teman-teman. Keren banget. Kita simpan aja di sini ya, teman-teman ya. Itu ada apa lagi? Itu ada mobil balap warnanya warna kuning sama warna biru ya, teman-teman ya. Coba kita lihat. Warnanya kita simpan aja dulu di sini ya, biar barengan ya. Coba lihat. Oh iya, warna mobil balapnya adalah warna biru. Bagus banget, teman-teman. Ini adalah mobil Cito juga. Wah, keren banget. Yang double decker sama seperti yang ada di sini, teman-teman. Ini kembarannya ini.